بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дилла цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу «Къайленийн хазна» аьлла йолчу кху передачин керлачу декъе. Тахана йохк-эцарх лаьцна цхьайолу къайленаш юьйцур ю вай. Сан лараме ваша, йохк-эцар магош ма ду. АллахӀа боху, сийлахь веза ву и, АллахӀа йохк-эцар хьанал дина. Цундела мах лелор хьанал ду. Ткъа наха лелош йолу юкъаметтиг вовшийн къинтӀера довларний, комаьршаллиний тӀейоьгӀна хила еза. Айхьа цхьа хӀума юхкучу хенахь, ма-хуьллу хьайна са яккха гӀерташ ма хила, хьоьгара оьцуш волчунна мел эшам хуьлуш белахь а. Ткъа айхьа оьцучу хенахь, уггара а дика сурсат, уггара а лахара мехца дезаш ма хила, хьайна юхкуш волчунна мел эшам хуьлуш белахь а. ХӀан-хӀа. КӀеда-мерза хила. КъинтӀера волуш хила. ЛадогӀа хьайна хӀокху хьадисега. Бухарис шен сахьихь жайнахь дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: АллахӀа къинхетам бойла-кх комаьрша волчу къонахчух, ша юхкучу хенахь а, ша оьцучу хенахь а, шен декхар схьадерзочу хенахь а. АллахӀа къинхетам бойла-кх ша хӀума юхкучу хенахь комаьрша хуьлучу къонахчух, ша юхкучу хенахь совлуш волу, ша оьцучу хенахь шена сов ца йоьхуш волу, юхкучу хенахь а, оьцучу хенахь а комаьрша волу, шен декхар юхадерзочу хенахь а, вуьшта аьлча, шен декхар схьадоьхучу хенахь. Шен декхар цхьамма юхадерзочу хенахь, цунах цхьа дакъа дита йиш ю цуьнан, къинтӀера а ваьлла. Я декхар юхадала цхьанна, шинна, кхаа денна я баттана хьевеллехь, тӀаккха а гечдийр ду цо. Къинхетам бойла-кх бохург пайхамара деш доӀа ду и, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, и куьцеш шегахь долуш волчунна къинхетам боьхуш. АллахӀа къинхетам бойла-кх комаьрша хуьлучу стагах ша юхкучу а, оьцучу а, декхар юхадерзочу а хенахь. Юха вало кхин цхьа къайле юьйцу вай. Цо гойту вайна, адамо ша цхьа сурсат духкучу хенахь, цуьнца долу сакхт билгалдан дезаш хилар, оьцуш волчунна и гучу ца даьллехь а. Имам Ахьмада дийцина шен Муснад жайнан чохь, 100 йолчу хьадисехь, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: бусалба стагана мегаш ма дац шен вешина сакхт долу хӀума йохка, и цунна билгалдиний бен. Бусалба стагана хьанал дац, вуьшта аьлча, хьарам ду и, шен вешина сакхт долу хӀума йохка, и цунна билгалдиний бен. Ахь цхьанна юхкуш йолчу хӀуманехь сакхт делахь, и сакхт билгалдан деза ахь цунна. Айхьа цуьнан мах охьабоккхуш белахь а, йорах дӀалуш елахь а. Иштта цу кепара ахь цуьнгара схьаэцна ахчанах хьуна беркат хир ду хьуна. ХӀунда аьлча коьртаниг ахча дукха хилар ма дац, амма коьртаниг беркат хилар ду. ХӀун тешалла ду цунна? Цунна тешалла Бухарис шен сахьихь жайнахь дийцина хьадис ду. Пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: юхкуш а, оьцуш а волчу шингахь харжам бу, и шиъ дӀасакъасталц. Цу шимма бакъдерг дийцахь, долу сакхт билгал а дахь, цара шинне а беркат хир ма ду цара шимма динчу йохк-эцарехь. Ткъа цара шина пуьчаш биттахь, сакхт хьул а дахь, церан шина йохк-эцарх беркат хир ма дац. Юхкург а, оьцург а харжам бан бакъо йолуш ву, дӀасакъасталц. Масала, шу шиъ мах беш ву, цхьаъ вукхунна цхьа хӀума юхкуш ву. Шу шиъ хӀинца а цу мах бечу меттехь ву. Массо а хӀуманна тӀехь барт хилла шу шинна, ахча а дӀаделла, дерриг а кхочуш хилла, ткъа ахь хьайн сурсат схьаэцна. Юха шу шиъ а аша шина мах бечу меттера дӀасавалаза волуш, цхьаьна юхавала лиъна-кх, мегаш ду и. ХӀунда аьлча мах бечу меттехь шу шингахь харжам бу. Юхкуш, оьцуш волчу шингахь харжам бу, и шиъ дӀасакъасталц. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, цу шиммо бакъдерг дийцахь, вуьшта аьлча, сурсатах дерг хаьттича бакъдерг дийцахь, аьшпаш ца биттахь, цуьнгахь долу диканаш а, сакхташ а дӀадийцахь, цу шимма бакъдерг а дийцахь, билгал а дахь, аьлча а, юхкучу хӀуманна сакхт билгалдинехь, ша ма-дарра, оьцуш волчо и ца эцнехь а, цу шимма бакъдерг а дийцахь, долу сакхт билгал а дахь, цара шимма динчу йохк-эцарехь беркат хир ма ду цара шинна. Оьцуш волчун ша эцначу хӀумангахь беркат хир ду, ша эцначу сурсатехь беркат хир ду, ткъа юхкуш волчун ша схьаэцначу ахчанехь беркат дийр ду Дала. Беркат хир ду цара шинна шаьш бинчу мехехь. ТӀе беркат дуссур ду. Ткъа беркат бохург хӀун ду хаьий хьуна? Беркат хӀун ду те? Даьхненгахь беркат, берашкахь беркат, могушаллехь беркат, хенехь беркат, хӀусамненехь беркат, Ӏилманехь беркат, Ӏибадатехь беркат, АллахӀан герга вахарехь беркат. И дерриге беркаташ хьан ирс ду. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. Беркат бохучун адамо хадо ма беза, мах хадош белхьарий, цунна хуур ма дара, и беркат шен ирс дуй, марзо юй, бакъдолу самукъа дуй. Цара шинне а беркат хир ду шаьш динчу йохк-эцарехь. Ткъа цара шина пуьчаш биттахь, сакхташ къайла а дахь, церан шина йохк-эцаран беркат довр ма ду. Маша АллахӀ, 10 000 доьху сурсат 11 000-х доьхки цхьамма. Цуьнгахь долуш долу сакхташ хьулдар бахьанца. Ӏехий цо и. Амма и 11 000 эцна, цӀа вахча, хӀусамнана карайо цунна мохь бетташ: «Вадалахь, маса, кӀант цомгуш хилла вай», – бохуш. Дарбан цӀийне дӀавадийча, лоьро этӀо веза, этӀориг 6000 дезар ду олу. Иштта цу ахчанах 6000 да а довий, 5000 бен ца дуьсу цунна. Беркат ма ца хиллий цунна. И ду и церан шина йохк-эцаран беркат довр ма ду бохург. Беркат ма ца хили. Маша АллахӀ, цхьамма машен ийци, 70 000 мах болуш йолу, 65 000 бен ца луш. Дадал са, ма дика Ӏехий-кх ас и бохуш. И машен эцна дӀа ма ваханехь, воьдий дӀатуху цо и. Беркат ма дацарий цуьнгахь? ХӀан-хӀа. Юхкучунна а, оьцучунна а харжам бан йиш ю, дӀасавалале. Нагахь баккъа а лийна, долу сакхт билгалдахь, тӀаккха беркат дийр ду цара шина бинчу мехехь. Беркат хила лууш вуй хьо, тӀаккха бакъдерг дийца, долуш долу сакхт билгалде, ма-дарра дӀадовзийта. ХӀуъа а хилахь хьул ма де. Хьуна хаа ма хаьа, массо а хӀума а Дала яздина дуй. Ахь хьайн сурсат мел чӀогӀа хестарх а, АллахӀан цу стаге и эцийта ца лаахь, цкъа а оьцур ма дац цо и. Ткъа ахь хеста а ца деш, ма-дарра дерг дӀадийцахь, цул совнах хьайн сурсат ахь емал дахь а, АллахӀа и эцийта яздинехь, дӀаоьцур ма ду и хьоьгара. ТӀаккха беркат АллахӀера дуй хии вайна. Цхьа а хӀума ма дац Делан къадарций бен хуьлуш. Дала яздинчух тешар чӀогӀа коьрта ду. Масала, нанас шен йоӀ нахана хаза кечйой, къаьрзина хаза духар а дохуьйтий, арайолуьйту, кегийчу нахана гайта, цхьаьнга йигийта олий. Амма 30 шарахь, 35 шарахь цхьаммо йига а ца юьгуш юьсу. АллахӀана ца лиъна дела, сийлахь веза ву и. ХӀоразза а веана цхьамма еха мосазза йоьху, захало мосазза хьахадо, цхьа бахьана а хӀуттий, духу цунна и захало. Беркат доцун дела. Амма дӀа а къовлаелла, шен Делах кхоьруш, шен йоӀ шен чохь а сацийна, цо доӀа дахьарий, шен йоӀана дика цӀийнда нисве ахь бохуш, АллахӀ лур ма ву цунна дика цӀийнда. Лараме хьовсархой, сий долу вежарий, Дала яздинарг бен цхьа а хӀума хуьлуш дац. Цундела Делан къадарх тешаш хила, дешца а, Ӏамалца а. АллахӀа са а, шу а Шена муьтӀахь хила аьтто бойла. Со а, шу а дуьйцучуьнга ла а доьгӀна, цунах уггар а дика долчунна тӀаьхьадезначарах а дойла. Марша Ӏойла, тӀедогӀучу декъехь гур ду вай, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.